icche mui jiyen guribar sangor. Initially do mor ei plan-an no elo. Kintu emergency situation-anotte mui ede baddo oyong. Te icche je presentation-an age, siyan, in a way, basically Chakma Arunachalottun jara tumi baire agogi ebong ja hoito amar je census salonor debate soler, siyen tumi bujiba. Arekkan olode je Chakmaun Arunachalot agon, specially jara gaonburoun agon, ba jiun hinamoi hi hobo, hi hom senior gurine guri agon, tumi hoito English-di je debate-tani lega jai, siyeni hoito tumi thik bhabe buji nw pariba sei implication-ani hi. Te siyen hinamoi guribatte, clarify guribatte mui icche ei Facebook Live-ot elung. Icche mui je jinissani bujei dibar sangor, siyen olode hoyekkani issue. Ekkan olode ei census-an amatte hitte bohut dangerous. Ami siyen thik bhabe bujir, no bujir. Amane taune bujton, no bujton. Te ditiyoto issue olode hinamoi je Chakma organization agon, tarar siyen Joint Action Committee ok, CCRCAP-r ikko faction ok, tara huddur bujton, no bujton. Te ami ebong ama songsthattun ami hi gurir, hi no gurir, ebong Chakmaunor full implication-an jara deal gotton, tara bujon no bujon. Ebong mui enit hodokkani actual situation duri tulim, jiyennoi mui bujei dim, chesta gurim bujei dibar, ei census-an hitte problematic. Te live example-or moddhe mui Arunachalor je ikko Chakma activist age, neta age, Subimal Bikash Chakma, tatteyo hitte problematic. Judi census oi, teyo hitte difficulty face guribo establish guribatte je te siduo manuj, judi sothik bhabe sorkare census gore de oi. Mui je jinissan first-e hobar sang, siyan olode je census-an DC-be notify gojje, je census-an Arunachal Pradesh-ot guribar sar, siyen is only the beginning. Jehetu iyen administrative order loi gora or, bile omuk tarik, omuk jagat ami cabinet decision loyei, ei decision onusare ami census guribong. To jehetu ekkan siyen legal process-or maddhome noi, ba ekkan ainor maddhome nor, jiyot tara appropriate mone guri paron, tara aro siyenotte hinamai further order di paron. Te ei census-an guribatte jeinei je tara jodi bekkuno data collection guri paron, guri puron, sekke tara hoito arekkan census guribak. Bile ei je information ani tumi submit gojjo, sei basis-e ami Arunachalot honno Chakma, hon Chakmabo, hon Hajongo legal resident, se hure ami ekkan hearing guribong. Tumi bekkune ini aro second time census-ot guribatte, hearing otte tumi khara oge. Ba jiunor jiunor document nei, tumi already accept gojjo, te tumi idu inner line permit sara agogi, tumi idu document iye noi, te sane tumi idu nigili jo. Se notice ani pare. Ar jiune document diba, se document ani sottota jachai guribatte second time tara ar ekkan administrative decision loi paron. Te senotte iyan not an end. Ebong siyan amattun bujibatte gele lagibo de Arunachalot je, sorry, Assamot je National Register of Citizen gojjon, siyan accept gojje, Supreme Court-e order diye, final oye, Assam government-e still accept no gorer, ebong loopholes to adan hondokkiri begin guriba. Te senotte iyan hono en noi, iyan hono ekkan court-or judicial process-or maddhome noi ejer, iyan hono ekkan particular ainor maddhome noi ejer, iyan olode jattun je mone hoi sei decision-or basis-e gotton. Te ikke first question-an olode, te Arunachal sorkare hi golle, census golle manuchchunottun ja pore de na? Na do, hono te ja no pare. Sorkare decision jiyan loi, siyan hono legal noi do. Siyan do legality, constitutional validity question age. Te senotte bohut Chakmai, especially jara Chakma somajor moddhe se jittun odo sat sorkari bhabe agon, tara mone goronde sorkare census golle olo. Are bhai, sorkar also is bound by the law, bound by the constitution. Te tara jodi siyan follow no goronde oi, tara je order-an pass gotton, siyan hinamai legality, illegality ami challenge guri pari. Te iyan olode background-an, mui jiyan hobar sangor, census-an, tara ikke je data collection gotton, je document collection gotton, jodi administrative order-or maddhome oide oi, that is not the end by itself, siyan olode beginning of the process. Ebong jiyot ei dejot Supreme Court-or order no mani no mani aro nuo guri NRC guribatte sadon, te amar obosta hi oi pare? Te siyan olode overall background. Mui je specific background hinamai dibatte sang, siyan olode mui jekke ei sidiani Chakma organization-e Arunachalottun jara legodon, gotton, mottun ekkan jinis monot utte. Siyan olode 1994-95 o lokke mui sunyonge Mizoram-o sidu Chakma District Council-or moddhe ek dagi poi lekkonde, idu do baire manuchun agon, sigunore hoto. Tara hinamai poster don, iyen gocchon, iyen hugiune dekkon. Te hugiune dinedi 94-95-ot hinamai tara ei je ei je iyan age, ei je, thank you, Kamal Babu. Hopefully ke suno jar. Arunachal, Mizoramot je hiju songkya Chakma elak, se Chakma une ek dagi dusto poi, tara hoyonne idu do baire manuj agon. Se poster ani Mizo une dikkon. Te Mizo une deganar poredi tara ekkan census suru gojjon, electoral roll an hinamai correct guribatte. Hajar hajar Chakma adam sumutto je haba jiyon ar honodin di nw paron. Tarattun document thenei tara udi nw paron. Ses porjonto siyan National Human Rights Commission-ot jiye, Chakma Autonomous District Council, Chakma Jatiyo Porishod, mui jibere represent gojjong, NHRC idu case oye, case one poredi, judiyo ami hinamai deportation jiyunore illegal hoyon, siyunore bondo guri dei, hintu ekhono porjonto hoyto 10-12 hajar manuj agon, jiune Mizoramot voter list-ot udi nw paron. Te senotte ei je icche je sidi don, Chakma Citizenship Rights Committee, jibe Subimal faction age, siyen mane siyen tara je sidi don, mui hakke MC-ot, siyen olode exactly Mizoramot Chakma une jedikke guri nijor bipottan hina dagi annon, etarayo siyen sedikke guri dagi annon. Se agunan do hina mui mari dong, hintu bohut manuj hina mui je joli jeyondoi, listottun, documentottun tara udi nw paron. Te ikke je census-an ejer, se census-an hitte dangerous? Tumi judi census-or form-an so, se form-anot tara jiyen pijor gotton, siyen olode tui hono hittet sagori goronye na, tor educational qualification huddur pojjoj, te ar tor bank account detail, edok personal. Bank account detail lo jabottri tui hono crime no goroj, keyo jone pijor guri no paron. Te anyway, mui je jinissan mone gorong, bek jadot, bek somajot migration thai, manuj ei jagattun ui jagat jan. Te ei jagattun ui jagat jade jade hi nang hoi bibhinno dhoronor iye loi jara bipodot poron lega sigon. Te icche judi bekkani judi hi nang hoi hulibatte hon, jiyeni already mor colleague-une hoiseyon. Ba tumi jara bibhinno department-ot ba bibhinno company-t, tumi hobor po, tumi hondokke guri lega sikko. Ebong tumi siyen proof guri pariba, nw pariba. Siyen judi proof guri nw parode oi, sale hi nang hoi tomar obosta harap age. Iyen olode tinno manjore hi nang hoi maribar sadon. Ek olode sagoriwala, hone hudu sagori gore tumi hobor po. Siyen bekkunano thik no obo. Dui olode satro. Senotte mui ei presentation an gorongotte. Jara sagriwala, please understand. Tumi je company-t sagri gotte sat, je iyet kam gotte sat, tumi hono safe, secure na, jede jede sat. Te dui olode jara satro agon, bibhinno jagat poror, tumi je ikke jiyan poror, siyano osubide, ar bobissote de hondokke guri hudu jeinei je hondokke guri sagri guribagoi, siyano birat osubide. Mui just bana ekkan hoda hobar sang. Ikko hinamai Phukan Deuri bile nam elo, 2004-ot te hinamai sagorit somme, Arunachalottun oi somme, 12 sal porjonto, 2012 porjonto dole dale sagori gojje. Te jekke local-une hoyon, te hinamai iduo manuj noi ba iduo resti noi, tar sagori almost jiyegoi. Te ses porjonto High Court-ot je jai bole hinamai jittegoi. Tar document-ani thik elo hini. Te ikke Arunachalottun jodi hiyo jone in case sagori guri than, ekkan hoda monot ragiyo. Tui jekke sagorit sommoj, sekke tui hinamai ei dejor nagorik ole no ole, siyen tui jodi proof guri no paro, te tui hene hinamai proof guribi? Tui hene proof guribi? Tui je iduo dejor, mane tui je sagorit sommoj, jodi in case sorkari iyot somi thaj oi, tui huduo manuj. Bek nigili jebogoi. Ikke tara hoi no paron hitte, siyen duri hinamai tui jodi mo loge ham goros, siyen mui hono Arunachalore no dongor, onno sorkaro ham gorle tara Arunachalore no don. Se information ani tara idu nei. Hintu ikke tara se jinisani togene togene lobar sadon. Te senotte ekka please hinamai understand gojjo, je jara sagori goror tara. Satro onoro se obosta bhai, mui detail no hom. More do bohut jone hon, ete hinamai hi Tripura hoille iyen bairo manuj. Officially bohut manuj agon, mui lekkong Arunachalottun, mui noi bana, tumiyo hinamai hi hobo. Jodi hi hojone modokke jodi hinamai bairo manuj thande oi, mui do bekkune hobor pan, te senotte hinamai bohut bipod age. Satro onotte bohut hinamai bipod age. Siyan olode first. Te je creamy layer bo age Chakma unor moddhe, se creamy layer bore ekkore puro tome, puro dome chirachorito bhabe tara sej guri dibak. Iyan jodi hiyo jone no bujon, sibe dokke mane hi nang murkho manuj nei. Amattun bujo puribo. Ami jodi no buji, lega pora sigini sigi, hiyo jone jodi no bujon de oi, tui jiyanot agos siyot suge thei no paribe de. Siyot suge thei no pariba de. Te senotte hinamai iyen please mor request bekkuno idu, specially jara satro agon, jara sagori agon, bibhinno jagat hinamai factory dok dok iye jak, toma manuchunore ho, ei iyen jiyen census an gotton, siyen hinamai hi hobo, ami cooperate guri no parim. Mui ebong Ingrejidi hongor, Arunachal Pradesh government-ore, jodi hiyo jone suni thande, Chakmas and Hajong shall cooperate only if all other residents, citizens of India in Arunachal Pradesh, they are also brought within the ambit of the census. Siyan no ole ami hiyo jone gorana uchit noi de, siyan ar ekkan birat jono andolon toma gorot tulo puribo, no ole moriba. Dui, documentless Chakma. Bohut manuj mone goron, are jar document nei age, nei, te sur gore, daget gore, hunnittun hunnittun lungegi, sibere latti mari nigili do. Dega gelo de se gorib manuccho te jidi jodo sat, te doridro, doridro, tattun lajo nei, doro nei, bek te baji jabo goi se. Jiyot jodo sat te adjust guri paribo. Hintu sikkito un ar jiun hinamai lega pora sigodon, siun hinamai document jara nei, tara siun sej oi jebakkoi. Te document jiyen hitte nei, siyen mui aro ekka hinamai poredi eni question nan mui uttor dim di. Te third category jiyen manuchun tara mare felebak, siyen olode landless. Mui already hoyong agedi WhatsApp group-ot, Facebook-ot. Arunachalot 64 te 68-ot jekke ja manuj icchon, sekke donne 10,000 square, sorry, 10,000 acres, 14,000 manjore. Icche 60 bojor poredi amar songkya 65,000 oi jiyegoi. Te tara jiyen gotton, siyen olode jidukkun Changma oyon, jidukkun Hajong oyon, siun se jagano bidire thebebakke. Mane 65,000 manuj adile ba no adileyo se jaganot 10,000 square je hinamai acre age siyot. Te census-o form an senotte tumi no siyo, jara Arunachalottun, jara pojjo. Tumi jiyen puriba, siyen olode Deputy Chief Minister-e Chowna Mein-e je resolution an pass gojje, mui jiyen already mo Facebook-ot dong. Ekkan olode Chakma unore ek jagat hinamai gorana, mane original je 10,000 square yard age, acre age siyot anana, ar baki jiyen olode jiun illegal immigrant hon tara, jiunottun document nei, ei siunore hinamai bairettun nigile dena, nigile dena. Siyen olode diyen objective. Te suppose, hinamai 65,000 manye hinamai ikke document dilak. Te 65,000 manyere jodi document donne oi, te tor hinamai hi obo Chakma unor, Hajong unor, ei 10,000 square acre je, 10,000 je acre je jaga don, siyano baire tor jaga odhikar age ni nei, siyan do hinamai ekkan legal opinion, interpretation question age. Te siyan jodi oi thai de oi, suppose ami jodi 10,000 manuj, 10,000 square acre-ot jodi ami hinamai ei 65,000 manuj thubebar sedi oi ba ragebar sedi oi, mui tomare ekkan guri hinamai jinissan bujei dong. Siyan olode 10,000 square acre oide 16 square mile. Te 16 square mile-ot 65,000 manjore tho poribo. Ikke tho poribo, ejotte 50 bojor porediyo tho poribo, jodi hono hissu change no oi, 150 bojor porediyo iye gora poribo. Te ikke Bharotor je population density, mane 1 square kilometer-ot huggun hina manuj than, tumi jodi siyen jodi hinamai sode oi, Bharotot olode 417 jon, Arunachalot olode bode 17 jon per square kilometer. Ar Chakmaunore jodi tui 10,000 square hinamai acre-ot thoj, Chakmaun obokke 4,000 something, mane per square kilometer-ot. Siyan olode India-ttun mane hinamai hoto shot gun bej. Hudu 400, hudu 4,000. Tumi sinte guri so ebar. Almost hinamai hi obo 10 gun. 10 gun mane 10 gun bej. Pittimit one of the most densely populated city olode hinamai Hong Kong. Hong Kong-ot olode hinamai per square kilometer-ot olode hinamai 8,000 manuj. Te unless ei je 10,000 square hinamai ei hi hobo acre jagare uguredi agajo moddhe jodi hinamai ghor no tulon de oi, Chakmaune hene hinamai siyot thei paribak. Te ami hi Hong Kong style-e ami sidikke guri ghor tuli paribo? Ei je manuchchune hodon ami census-otte radi agi, tara se spec-ko hinamai bujon, bujibar siyon, no bujon. Te tara jar phole no bujon hine bohut abol tabol ei jinissani hodon. Iyeni hono sigon guro hela noi. State-toi jekke fight gorar siyen hono sigon guro hela noi. Te senotte ei je landless manuchun agon, documentless manuchun agon, siun hinamai sej guribak. Te siuno poredi hi obo? Census data jekke guribak. Hobakke census-ot ami, mui je initially hoyong, bile eligible resident-or ami ekko register banebong. Se eligible resident-or register-ot jibe no sumibo, te sibere ami no manibong. Te senotte Mizoramot tumi jodi jode oi, Mizoramot ekkan jinis suniba. Siyan olode 1995-or electoral roll-ot. Tor aju, tor bap, tui nije 91, 81, 71-ot tui jodi thacche oi, tara still hobakke tui jehetu 1995-ot electoral roll-ot nei, ami tore no manibo. Hudu jebe, hoibe manye hinamai je pare. Te sidikke guri tara register banele tui ikke hinamai hudu jebe. Te senotte ei je account no age, ni je data an banebak, sibe obode hinamai Arunachalot legally honna age, illegally honna age, sei jinissan. Te sibere emon bhabe guribak, mone hoide ekkere Bible, mone hoide hinamai Quran, hi hojone touch guri pattak noi, hinamai hi hojone interpret guri pattak noi. Bei lok, bon lok, put lok, ji lok, bor bei lok, hinamai moriba, iyen jodi hinamai accept gorode oi. Iyen hinamai ama neta une, jiune neta holan, tara no bujon, tara goradon. Te se poredi tomattun maide bank statement, employment do hoyong, education. Bai bank statement haror posa jodi India-ttun do bohut manuj, specially Punjab-ottun do tumi hobor po, hakke Canada-t jump maron, illegally bideshot jan, citizen je refugee, refugee claim goron doi. Haror posa jodi sedokke guri manage gurinei guri bideshot jei thoyon de oi, sibe do ar honodine patto noi. Te sekke to account-ot tenga ele tui legally proof goror, legally tenga pade der na illegally pade der. Te sibe jibe to pobo bideshot age goi, sibe sidu hi hinamai ittun visa lonei loi jiye, tara jodi document proof gora pade dene, tui to proof guri patte noi. Te hi obo sekke? Tui jodi proof guri no parocche oi, tui je tengaun por, siyano hinamai illegal. Te tui jodi siyot jodi pension-o tenga pacche oi, bai tui pension hene por, tui hondokke guri sommoj, hondokke guri sommoj. Ei je hinamai document ani hinamai magodon, sini saj guribak. Te ikke je question age, siyan olode ei data ani tumi jiyeni bekkani manjore hinamai diba, sorkarore diba, sorkare hinamai, hi hojone jodi honde oi amare RTI file gurinei guri duo, sorkare siyen disclose guribo, sorkare sen gazette notification-or maddhome jodi publish gore de oi, tumi hon tare, ei hi hobo, bada di patta noi, siyan sorkaror odhikar age. Te ei je danger ani age, specially jara adamot ago, lega pora jano, jodi Ingrejiyan no bujode oi, please bujo. Ar jara satro ago, jara sagori goro, tomar je din pure ejer, pure dibar chesta gotton, siyan bujo. Manye hi hodon no bujje uri, se ji siyan odi hodadi tumi no jiyo. Te mui senotte arekbar mui je hodan hoyong, siyan arekbar dole dale mui summarize guribar sang. Se summary an olode, forman hono census forman problem noi only. Forman hono je notification an diye, se problem an noi. Problem olode in the origin, je June majot jekke high power, high level committee je decision an loye, siyot je 3 number ebong 4 number point decision age, je 10,000 manyore, 10,000 square acre-ot Changmanore tube tona, se decision an ar illegal jara, siyunore hinamoi nigile dena, se jinissan olode sobcheye besi problematic. Te senotte origin an tumi degi heba, intention an hi? Intention an olode 10,000 square, sorry, 10,000 acre-ot hinamoi thona, ar second olode jattun illegal iye nei, te senotte siyanore hinamoi, sigunore nigile dena. Te mui hil 1 tarik December-ot ekkan hinamoi resolution minutes, mane Arunachalor Joint Action Committee-r ei hi hobo pojjong. Te se Joint Action Committee-t jiyen lega age, siyot olode last-e jiyen age, siyen olode ei je step-an loye, je action-an loye, ei census-an gore, special census, siyen hinamoi bondo guribatte tara appeal gojjon. Very good. Mui do mone hojjonge at least hinamoi hi hobo, tara oppose goron. Icche 3 tarik arekkan mui hinamoi memorandum pelung, siyan olode hinamoi Citizenship Rights Committee torobottun, Subimal faction-ottun lekkon, siyot hino bohut jon signatory agon. Te siyot hinamoi hi hobo, tara lekkon. 4 number point-ot jiyen lekkon, siyan olode, te jiyen ligibar siye siyan olode, census-an caste base gorana illegal, ebong numerous occasion-ot Supreme Court-e caste base census turn down guri diye, ebong null and void hinamoi declare guri diye. Tobuo CCRCAP siyen cooperate guribatte raji, jodi Arunachal Pradesh government-e Chakma Hajong problem-an solve guribar sai ar illegal migrant-unore identify guribar sai. Ei je hottoman ekkan hoda holak, hinamoi hi hobo, hinamoi Bangladesh onek hal khete kumir deke ana je gollak, siyen mui arekka guri bujei dong. Te Citizenship Rights Committee President Subimal faction-or ar baki official-un, te tumi 1 tarik already decide gojjo, tumi iyen oppose guriba. Te hi change oye 1 tarigottun dhuri 3 tarik icche porjonto, je tumi aro hotte ami census-an sei illegal immigrants amattun agon, karon siyene siyan hor, judiyo second paragraph contradictory, te hi change oye? Ami manuchchune hubon bicchot jebong. Ei je 1 tarigot jiyan siddhanto loyo, bile hinamoi ami census oppose guribong, ar 3 tarik tumi milinei mili icche siddhi dilade amar hinamoi ei census-an lage, illegal immigrant identify gora poribo. Tumi nijei hotte Supreme Court-e ei jinissan illegal declare guri di. Te Supreme Court-e jodi illegal declare guri de, te tumi hitte accept gorotte? Mui jodi ekko citizen onge oi, mui jodi Arunachalor resident onge oi, se beaini jinissan jiyan Supreme Court-e beaini hinamoi declare guri diye, tui hitte me jobordosti siyan mo ugure tuli dotte beaini jinissan? Se do illegal jinissan tui guri dotte. Te second question, je jinissan age, ei je question age illegal, illegal honna, mui se jinissan ekka hinamoi buji dibar sang. Se illegal honna se jinissan buji dibar sange olode ainor sokedi jiber hono document nei proof guribar te honna sibe illegal. Te iyot tumi lekko Chittabuk Refugee Index Register, hoibe Chakmattun Chittabuk Refugee Index Register age? Tomattun nei, mui do no degong e jabot. Me do hiyo jone no degong di bek Chittabukkun. Te tui ha hure rely goror? Tomare hi sorkare eni dibo gidi je tui justify gotte? Te ek siyen. Dui, harattun hono ekkan document elo, ui puge hejeyon doi. Pani dubi jiyegoi. Adamani jale duon, tumi nije likko. Flood-oniyo document porjonto hissu baje no paron. Te siune hene hene moi document proof guribak? Tumi 60 bojor agedi document ani hoda hotte. Assamot 50 bojor agedi hene moi proof guri no paron. Te tui hene proof guribi? Te jar ma bap muri jeyon doi, siyon oktot, onat oyon, attiyo gorot royon, aju nanuye pale jeyon doi, aju nanuye muri jeyon doi, e moddedi. Tarar hono record nei proof guribar, tara hene hene moi proof guribak? Ei je CCRCAP bor bor neta un, hene proof guribak? 1980 Ingrejittun dhuri sagori no der. 1991 Ingrejit ration card tani hari loye. Tumi bekkune ration card tani joma dogoi. Te ration card tani joma dena poredi ami hi ariye de? Sorkari recognized family register bo ariye de. Mottun jodi ration card age, idu Delhi age, mui mone hole above poverty line ong, sibe olode mor family register. Family register bo do 1991 ot tomattun bek ration card tani hari loye. Te tui hene proof guribe goi? Trade license ani hari loye. Siyen tui hene proof guribe goi? Te se poredi 89 ot hi nang hoi ei Register of Death and Birth icche. Amare do hi nang hoi hono din birth certificate no don. Mui nije mo office-ottun, Asian Center for Human Rights-ottun hi nang Manish Khandelwal-o nange case guri garai hoi din hi nang hoi case guri piyong. Ekhono porjonto no jadon, no dedon birth certificate bekkunore. Te ikke hi nang hoi hi hobo? Tui hi nang hoi degi pebe de hi nang hoi electoral register. Hoijone padon, hoijone no padon. Ei je 64 hoite 68-or moddhe tui hene document tui proof guribi? Ei jiunor bap ma mara pojjon, jiun onath, jiun gorib, jiune sekke hi nang hoi lega pora no janon, hauchanor value no bujine, biri, cigarette, hacche bodaloi budi buda hiyon. Siunore honna protection dibo? Bohut Chakma agon, are siun do hi nang hoi gorib jinis je daksat, hakke inni maj mari hadon, hakke inni et mari hadon doi, siunore nigile do. Tumi edok insensitive ebong edok inhuman, hondokke guri hoi paro? Mui senotte hotte illegal hi? Illegal iyeni jekkani documentation age, sibe jibe 64 hoite 68 ba 69-or moddhe se document an je proof guri nuaribo, sibe taratte illegal. Sibe taratte illegal. Te mui ikke hi nang hoi ekkan example dibar sang, Subimal Babu Chakma uri, Subimal Bikash Chakma uri, jibe CCRCAP president holai. Subimal Bikash Chakma, bei, tor jonmo Arunachalot manuchun ebar agedi. As per your register of hi nang hoi hi hobo, birth ba tor school certificate. Te tui ekhono porjonto citizenship application submit no goroj. Karon ek ekko manye hi nang hoi submit guri dibak. Te nije iyen bujibo, hopefully bagi uniyo bujibak. Te Subimal Bikash Chakma, tor jonmo manuchun Borporongot ebar agedi oye. Te Borporongot agedi jehetu ebar oye, tui ikke hi nang hoi citizenship application 90 dhuri jara submit gojjon, tui submit no goroj. Mui siyan hobor pang. Karon ami tole 30 bojor ham gojji. Te tui jekke submit no goroj, tor je ekkan protection age, bile your case is pending consideration by Home Ministry, Supreme Court-o under-e age case ani application na, siunore jabotturi tara iyeni pending noi, tara tui nigili di no paribi. Tui personally se protection an no pebe. Tui personally protection no pebe, karon tor application pending nei. One. Second, tekke to baba nangan age. Chitabugot age ni nei, se original chitabukko 60 age ni nei, sen ekkan jodi. Se for example, hi nang hoi hi hobo? To baba nangan dileo hi nang hoi, jidu nangan, hi nang hoi ba iya nangan dileo, Rajni Kumar Chakma. Te tui hi se Rajni Kumar Chakma pu? Na arekko dosra Rajni Kumar Chakma po, tui hene sen hene establish guribe? Tor jodi ghor jodi Milanpurot elode oi, tui ikke jodi ei jaga adon chuchi, tui hene guribe? Te tui siyan hene proof guribe, tui je se manuccho po? Karon to hi nang hoi baba nange do hi nang hoi hono document nei, evidentiary document nei, ba photographic evidence nei. Fine, te tui tare hene establish guribi? Tui ekmatro establish guri paribe de olode jodi to family member une certify goron, yes, tui hi nang hoi, hi hobo, ami Rajni Kumar Chakma po. Te to judi uguredi judi bei thande oi, bon thande oi, te siune ene certify guri pebak ki, yes, ami Rajani Kumar Chakma bo, haron tara nanganiyo family register-ot elo se point of time-ot. Te hinamai hi hobo, bile te ama bei, Subimal Bikash Chakma, ami ei omuk Rajani Kumar Chakma, omuk jagat 64-ot elo, ami tar bei bo. Te ke to bei, to bon, tottun judi dangor thande oi, Arunachalot thele to tui ani paribi. Arunachalot judi no thande oi, tui tarare hene ani ani proof guribi, tui je hinamai sei Subimal Bikash Chakma bo. National Register of Citizens jekke oye, ami dekkei, iyen olode bek dore NRC, hon do executive order tara aro extend guri pariba. Ami dekke de babor document ani ebong besi je proof guribatte goda family beje pande. Goru bijine, sagol bijine, moj bijine, je piyonne arthik bhabe sej oyon, to proof guri no paron 20 lakh manje. Bekkun hono illegal immigrant noi, 1 lakho ugurettun bej hinamai olakke hinamai Bodo themselves. Haron tara tribal, Assamot hono document nei. Tui hena proof guribe? Te senotte mui iyen, Subimal Bikash Chakma, please understand. Tui je illegal immigrant hoda hor, tuiyo line-ot dare pebe. Bagiyuneyo line-ot duri pebak. Each and every Chakma bekkune line-ot dare pebak. Te tui pede mai, tor jehetu application submit noi, tui je judicial protection pede noi, tore establish guribatte ole tui to goro manuchunore bekkunore produce guri gurai tumi establish guri eba. Siyano porediyo tui hoyto accept guri no paros. Tui je memorandum dor, tui je memorandum no dor, siyenor hono meaning nei. Suhas Chakma memorandum der. To please understand, senotte illegal honna, illegal je legally establish guri no paribo, sibe illegal. Illegally establish gorana hono eto easy jinis noi. Te ei je Arunachal Pradesh government age, te Arunachal Pradesh government-or jodi gom odo, ei problem ani do no udulun. Te tumi hi lekko de? Tumi lekko de, if the intention of the government, the intent of the government is to resolve the Chakma Hajong problem and identify illegal migrants. Te jiun document nei, siun bekkun illegal immigrant sorkaro sogedi. Arunachalo khetre arekkan judo siyen. Jiunottun document nei, tara hobakke iyun inner line permit sara uri ecchon. Tumi jogo iyottun. Siyen tumi facilitate gorotte relocation Arunachalor baire indirectly. Siyen oi gorotte tumi. Te ikke Arunachalo Chakma Hajong problem hi resolve noi di. Tui jodi map hijebe racche Arunachalo Chakma Hajong problem do already resolve oye. Hi resolve noi, siyan olode discrimination. Mui aro once again bujei dongor, hondokke guri resolve oye. Arunachalo Chakma problem resolve oye olode idikke guri. 1964 hoite 69 je manuchun ecchon, tarar citizenship application ani bekkani pending age ebong Supreme Court-e hoyede tara citizen, tara iyeni tumi application ani process goro. Single application ugure, merit ugure decide no goron. Te senotte tara bekkun citizen. Siyen Supreme Court-ot jotokkon porjonto decision no obo, sigun bekkun protected by the Supreme Court order. Se je list-an age. Jigunor list nei, sigun hintu bai danger-ot agon. One. Second, se poredi jiun jonmo oyon, descendants, tara do citizens by birth. Te ama problem-an hubot? Ama problem-an olode discrimination. Citizen oneyo Supreme Court-or diyen order theneyo 26 bojore ekhono porjonto ekkan application process no goron. Te problem-an hi? Problem-an olode non-implementation of the judgment, discrimination gotton de. Othoso ami citizen hisebe siyen establish oye buro manuchunotte. Very clear. Secondly, ami citizen by birth onneyo voter list-ot no tullon, Daino area instruction agede sunyonge, bana 500 manuj bojore tulana. Te hitte no tullon, Mizoramot jedikke guri bana 500 manuj, 200 manuj guri tullon, iye do sedikke guri. Te hi result noi? Amare je discrimination gotton, te senotte tui ei hi hobo, siyan resolve no orotte. Te ama problem resolve oye. Tara iyen hitte gotton de? Census-an gottonde olode amare problem guri dibatte. Ama manuchun je citizenship sara ekka dole dale hadon hoyekko manye, ama manuchun je baire jeinei je factory-t ham gotton doi, indi ham gotton doi, undi ham gotton doi, ama manuchune je school no tene diyo gom result gotton, indi gotton, undi gotton, siyanore side guri dibatte gotton de, no bujotte. Ama problem-an somadan oye. Hintu aro nuo guri problemot bajenendi goda Arunachalor Chakma jattore line-ot dara baje don Assam style-e. Se line-ot jekke darebagoi, honodin senyo obo. Sen continuous guri guri, guri guri, guri guri, guri guri thebo. Te siyen gotton de. Amar problem an hinamai hi hobo? Resolve oye. As far as citizenship concern. Te jiyen oi, sen discrimination. Te ki discrimination hoda mui tomare ekkan hoda hong. Suno. Ei dejot schedule caste-un constitutionally protected. Ambedkar constitution likki. Special laws age, Civil Rights Act, ST SC Prevention of Atrocities Act, ar hoto dhoronor act age. Edokkani tar MP agon tarar. Ei 16% seat taratte hinamai reserve dejot. Te today still tarar hi problem? Gora pidi hure suri nw paron, marriage-ot jei nw paron, juta pini nw paron, sada di nw paron, hinamai hi hobo, mile ole hinamai dorshon gora hadon, daily, ohoroho, daily basis-e. Sei discrimination caste based, siyen senyo, Arunachalot o amar jiyen senyo oi, siyen olode sei discrimination, so much iyan noi. A citizenship ama problem an solve oye, please understand. Ami jiyen suffer gorir, siyen olode hinamai discrimination an, ebong jara iyen hinamai hodon, ami census idikke, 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 idikke guri guribong, illegal immigrant un. Tumi beilok, tumi hinamai hi hobo, tomar nijor manuchunore at least 30 to 40% manjore nigili dibar bebosta gorotte. Ebong tumi je program gojjo, jidikke guri tumi identify goror, no bujje, no mille gurinei guri, siyen olode ei je documentless, landless, educated, siunore nigili diyar bebosta gorotte tumi. Sagori olaun jebak, student un jebak, ar jiunottun hono document nei, jaga nei, jebak. Te siunore tumi hitte nigili diyar bebosta gorotte? Tumi hi mone goro ei Arunachal Pradesh government te hinamai hi hobo? Tomare odhikar dibo? Edok hi piyode? Icche hotat guri tumi edok Arunachal Pradesh government-ore bichej gorotte? Edok bilon to bichej no goro. Icche jodi Arunachal Pradesh government-e tomare jodi bichej gorto, sale to ei je hinamai citizenship application ani 4000 je iyeni age, edok bilon to tai hinamai process guri dilun, hitte no der? Tomare panchayati raj hitte no der? Tumi idu Delhi University-t ami program guribar lode Rijiju himself te hitte oppose gore? Tumi hon jagat ago, hon duniyat ago, hon sopnot ago? Tumi je bichej goror. Didin age di hille hinamai hi hobo? Ekkan interview hollung Sontu babur. Te hotte in good faith mui hinamai ei hi hobo agreement an sign gojjong. Bibhinno karone Sontu babu hinamai Chittagong Hill Tracts-ot agreement sign guribi. Jiyeni tar khomotar baire elo. Te bole ole te hoito hinamai siyanotte guri piye. Tattun porane no holeyo bole ole in good faith hinamai bichej guri piye. Te icche bujje gelo de hina good faith gurinei guri CHT Accord 24 bojor poredi implement no gore. Tomar do sidikke hono baddho badhokota nei je tumi iyen guri peba. Illegal haman Arunachal Pradesh government-e jiyen gora bajei siyen guri. Hono baddho badhokota nei. Tumi hi goror? Tumi gorotte olode essay writing competition. Suhas Chakma ekkan memorandum dibo, omuge ekkan memorandum dibo, are amattun burut burut guri dega poribo de. Se burut burut guri ligibatte jene je tumi hi legor tumi nije hoi no paro. Mui dekkong do signatory sun. Iyot do bek manuchunore sino. Mui do ei jigun signatory agon, ei je Citizenship Rights Committee-tun, mui harore mone no gorong tara memorandum an draft gocchon. Sorry, haron tomar expertise se field-ot noi, tomar fluency ba command over language tomar noi, tumi ei memorandum an ligi paro. Bohut manuj agon iyot hinamai, porle hoito bujibak, hintu meaning through intent ebong interpretation no bujibak. It means tumi no bujje, no analyze gojje, ar check gojje bade tumi siyen likko. Mui do mo office-ot sejjon pajjon staff poi puri purayo mui onek somoy mistake gorong. Gelle baro do mistake oye. Jiyen hinamai Rajendu dole dale highlight guri diye. Eto haji churi hitte likkoj. Yes, I did make a mistake. Othocho iyot ami tinjon, sejjon, pajjon manye ami check guri. Ami mistake guri, te tomar edok hi heje icche pojede. Tumi legotte essay writing, tumi do hono fail no oba, hintu goda jattore hinamai fail guri diba. Te ikke senotte hinamai je hodan age, siyan olode ei hi hobo, irreparable damage tumi goror jattore, irreparable damage. Haron tumi je memorandum an dogoi, iyen jodi di thagode oi, siyane hinamai hi hobo, tomare side gorebo, haron iyen hono judicial proceeding jodi oi jai, tara hobakke tara support gotton. Please understand. Hille iye hi hoye de, Deven C Yadav-e hi hoye de, Deputy Commissioner. Iyen still proposal stage-ot, ami local organization-oi support guribong. Te tumi hi Deven C Yadav-or supporter? Ei consultation gorotte? Je proposal an tumi accept gorotte tumi hi, Arunachal Pradesh government har. Mui degongor do, se agung do. Mui no digile hobor pang do. Hinamai se ba manuchore honna agent giri gorer, honna ham goreli. Bhai Suhas Chakma bek jinisani hobor pai. Te senotte siyen hi, tumi siyen gorotte, ei je hinamai, proposal stage-ot jiyan age, siyen tumi hinamai ekkore finally accept gorotte. Tumi do goda manuchunore jiun hinamai, hi hobo, baire agon loi, jaga lonei loi, jiunottun hono document nei, tumi do siunore bekkunore side guriba, hitte problem an hinamai Arunachal Pradesh government-e baje rage baje hitte. Arunachal Pradesh government-e honodin solve no guribo. Ei problem anotte hinamai hi hobo, degine degi hoto neta hinamai hi hobo, career banelak, tumi nije hobor po. Nije hinamai Pema Khandu re hinamai fix guribatte Kiren Rijiju raise gore, tumi siyan hobor po. Te iyottun hinamai AAPSU phone tara nijor political career age, hoto jone MP oi jiyon doi. Tumi mone hole sit kolija huline huli idikke guri dego goi. Porsu tobuo tomare hinamai tara bichar no jebak. Icche Assamot hi otte? Exactly siyen do otte Assamot. Je NRC Supreme Court-e guri guraino, still government-e hotte hinamai ami accept no guri. Haron ami je manuchunore nigili dibar sei, se manuchun no nigilan. Te tumi hi gorotte? Tumi facilitate gorotte olode 30 to 40%, je 60,000 Chakma, 60 sigunore tumi nigili dibar sor ebong tumi bipodot fele dibar sor. Te tumi jodi ei intention-an jodi no bujode oi, tumi hintu birat bipodot puriba. Ebong jei tomar jat beyun agon sigun, ebong se bipodtan bana hono toma idu noi. Mui tomare aro ekkan jinis iyanot hoda hoi dong. Siyan olode bohut manye mone goron, "Are, hinamai iyen hi obo, hi no obo, age ni?" Government hoide bek record tani age. Ekkan record, Sitabuk ba iye hiju record age. Dui, jekke Joint High Power Committee, Ministry of Home Affairs oye, Subimal babu hudi puri ucche de. Citizenship Rights Committee torobottun tumi census gurinei guri, documentary evidence base gurinei guri, di set document already dogoi. Di set document already degoi, sini hono accept non. Siyen already tarattun age. Aro ikke nuo guri hitte gora porette? Hitte gora porette? Te siyot jodi hiyo jone mone gottonde mui etare gal madi mudai mui bad nigili jem mo goro manuchun siyan aja no gojjo. Toma document ani already talks-or maddhome de oye goi. Ek dagi hobakke, ar siyen jodi de oi de oi, siyen ikke nuo guri dile hi osubide? Ekkan guri osubide de. Siyen jekke don doi, utara hi inittun unittun document lole CCRCAP, te degoi de, siyenor hono ownership nei. Ikke jiyen gorer, siyen olode goda form an fill up guri gurai, jibe family head, te na nijo information di hebo, ta nijor educational qualification information di hebo, ta faujiunor bek educational qualification di hebo, tar sagorir information bekkunotte di hebo, tar hinamai hi hobo, bank account detail bekkunotte di hebo, jiunor jiunor thai, te siyano poredi signature obode tar ikko, supervisor bor ikko, ar hinamai argo officer tinno signature. Te tui je signature goror, jibe fill up guribo, te witness lonei loi sign gorette, jate hinamai hille te withdraw guri no pare para. Se dibe manye witness obakke, je supervisor bo age ar je enumerator bo age. Te siyen olode tui incriminate gorotte, tore tui self incriminate gorotte, to tui hinamai legal, illegal tui siyen submit gorotte. Self incrimination, mane nijo biruddhe nije sakki dena, ei siyen gorotte. Assamot hi gorotte sorkare? Assamot gorotte alotte nigili dibo, displace guribo, displace guri guri hotte, "Okay, dega gi tui citizen de na, te mui tore hinamai hi hobo, mui tore manim citizenship." Bapre, tui verify no goroj, tui tare displace guri guri hotte, "Come and prove your citizenship." Arunachal Pradesh government-e ulta guri gore. Hotte hinamai, "Are, tui alotte document de, hen degi, o, to document ani to thik nei, te senotte mui tore hotte illegal." Ei je process-an tomar je trap-ot hinamai hi hobo, ei hi hobo, felar, tumi to se jinissan no bujor. Tumi se jinissan no bujor. Aro hongor, jodi suni thago de oi. Assam government-e hotte godda manuchunore displace guri dibo. Othocho sigunotun citizenship age. Te hotte, "Okay, relief paper ole ejo, honna honna citizen." Bhai, citizen-or ekkan right age. You could not evicted him or her without, you know, ascertaining his citizenship status. Ar ama iyen gotte hinamai ulta gurinei guri jiyot Citizenship Rights Committee-e je Subimalor hinamai faction-o tara memorandum goda jattore hinamai side guri felebar bebosta gorlak. Te senotte siyen bujo, self incrimination. Ebong je information an duo, 2012 je hinamai information de oye, ei Citizenship Rights Committee-e, AAPSU, Central Government, Home Ministry somotto je iye, se document-un verify guriba. Te senotte tara hobor pan, tara idu age, tara ikke jiyen togebar sadon, siyen olode tui jene je ham agoi, tui doshi, tui illegal, siyen Sumi Male establish guri nw paribo. Mui hotte, te nije establish guri nw paribo, karon te nije nije application nw dale, te hinamai family manuchun baji agon ni nei, sigunore produce guri nw paribo, produce guribatte geleyo hinamai lakh lakh tenga, hoibar hearing or, then what are you talking about? Tumi bujjo jiyen likko? Hiyo jone bujjo? Hiyo jone nw legon. Hitte goror? Just because hinamai hi Suhas Chakma tara organization-e ekkan press statement den, siyan dokke hur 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 guri ja pore? No, icche je sidiyan lekko, siyan jodi dole dale potta, siyan jodi interpretation jodi bujta, ekdin pore jodi dile hoyto hono osubide nw or do. Hono osubide nw or do. Nije jodi nw bujode banyo manuchun noi, hinamai, hi goro? Te ikke senotte hinamai, tumi je CBO, CBO ho, last point o mui je hoda na. But what is community based organization? Tumi edok sedok. Tell me. Hiyo jone ene ole debate gorogi. Community based organization. NGO law un poro ei desot. Ar hinamai hi hobo? Criminal procedure code poro. Civil procedure code poro. Tumi thogo. Community based organization. Hichu noi. Nothing. Tumi jedok sedok desot. Hille jodi tumi hono ekkan jodi agreement sign goro, suppose, census, siyen jodi iggo manjor fundamental right violate oide oi, se manuccho jene je godda Arunachal Pradesh government-ore hinamai hang guribo udi. Case hono toma biruddhe no obo. You are not party. Ar tui hono executive noi. Tui hono government noi. Mor as a citizen je fundamental rights an age, se mui sorkaro biruddhe iye gurim. Siyot hono community based organization no lage. Tumi jedok sedok sat no bujje uri. Te siyanot jihi lagede, siyot lagede olode iggo affected person, iggo victim, one person. Te mui jodi citizen onge oi, mui jodi voter list-ot jodi thange oi, ikke Arunachalot, mui hitte line-ot didung? Hajong godo no jar, sorry, iye, Deuri bedo no jar, Adi bedo no jar, Nisi bedo no jar. Te mui hitte jedung? Mor right to equality nei. Je mui just because ethnicity basis-e mui tumi line-ot khara gore loi so-called solution. Mui hitte jedung? Mor citizen hisabe I am not bound by your organization. Mui tor organization-or member noi. Tumi se jinissan bujo, ei je CBO, CBO, CBO goro. Ainor soke iggo manye. Ar se manuj jodi incapable oi di oi, Suhas Chakma, Colin Gonsalves, Prashant Bhushan, anybody any case guri gorai rafa dafa guri di paribak. Hintu issue an siyen noi. Issue an olode tumi nije nijei Arunachal Pradesh government idu expose gorolode tomar weakness ani for the first time tumi recognize goralade toma idu illegal immigrant agon. Te tumi hitte huri peliyo goi ei Mizoramor experience an? Ei Mizorame je hinamai 2019 ot anye household register bill, jiyot hinamai MZP unore register authority diye, Chakma unore hinamai foreigner agon ne each village ot identify guribatte. Siyot na Mizoramor delegation ecche, ami nije lekke, siyen bore bore ruke dede. Hoyek din agedi Tripurat amare holakke, Gondasora sindi bek Tibire un hinamai holakke ek dagi hodone Changma un foreigner. Mui proof guri dilung. 15,000 Tibire hinamai Bangladesh-ottun ecchon. Siyan hottoman hinamai khet met jiye, siyanore juro gorade. Ar iyot Arunachalot Committee for Citizenship Rights of the Chakmas and Hajongs of Arunachal Pradesh. Tumi hotte amai do illegal immigrant agon, you can come and identify. Hitte? Tui hoibar proof guribi? Tui je hinamai soti. Sita je soti hoibar proof guribi? Siyani hinamai je gurinei guri tumi je invite goro, tumi do jattore mare fele batte hinamai invite gorotte. To senotte hinamai every action, tomar je action ani age, bhai, tumi hono siyong guro noi do. Tumi siyong guro noi, tumi community representative jodi hole bar sode oi, sidikke guri behave goro, sidikke guri lago. Ei je hinamai Joint Action Committee recommendation jiyan age, siyan padi di dai go jotesto olun. Hitte aro edok lamba guri lega porette jiyan factually ye. Tumi jodi mo press statement so, I am telling you one thing. Mui do explain no gorong ama legal position. I did not. Why should I open at this stage? Mor hi, amar hi, hinamai hi abo, dao pej age, hi age, hichu nei. Just awareness raising otte discrimination siyan porjonto. Mui hichu no gorong. Ta tumi edok hitte edok chita book, iyen book, hubun book. Bohut adamot do sunyonge chita book o nei. Hille chita book jure jale fele don, available noi. Sibere hina doctoring gollak, sibere forge gollak, tui hene guribi? How will you establish it? Haron siyen do government-or account. Ei je government-o ugure edok hitte, hinamai hi Suhas Chakmattun, hinamai hi hobo, Santosh Chakma, bagi unottun tumi edok hi oye de bene, bapre, Arunachal Pradesh government-ore, DC bore edok hinamai bichej jotte. Senotte hinamai tumi jiyen gojjo, birat bhul, ebong tomattun siyen hinamai immediately withdraw gorana uchit. Last-edi diyan hoda hobar sen. Ekkan hoda an olode ei je Chakma Development Foundation of India hi gorer? Chakma Development Foundation of India ei census-anor edok gravity ebong iyen emon bhabe oi pare je Arunachalot Chakma jat lupto guri di paribak, siyen bhabine bhabi mui hinamai intervene gojjong. Mor intervention-an harore khoti no gore. Mui hono, mui iyenore beginning-ot dhuri oppose guri ejong ar. Mui lekkong, article porjonto lekkong, Arunachalottun honeyo lekkong. Te tarare se jinissan mui bujei dibar siyong, bile iyen racial discrimination. Te se je mui je hoda lekkong, just to stop, mui hinamai Prime Minister idu lekkong, mui hinamai Home Minister idu lekkong, mui hinamai hi hobo, ei je RSS-or chief Mohan Bhagwat ji age, ta idu lekkong. Mui already iyeno hure National Human Rights Commission idu case gojjong. Siyen register oi para, mui tarare request gojjong. In fact, mui already iyen United Nations-ot do hinamai raise gojjong. Je UN-or je top hinamai hi hobo, racial, anti-racial discrimination-or body age, mui taraloi already intervene gojjong. Mui hobor pange, jehetu political interest age, siyen bana Chakma-une dile no obo. Amattun public opinion create gora puribo. Ebong mui se intervention-an gojjong. Te senotte ei je jinissan mui last-edi hobar sangor, bhai, racism jinissan bujo. Tumi je no bujo, manuchchune je racism spelling-an hoi no parede, amar racism nei, siyen hon, mor bari monot duk lage goi. Mui ekkan je Committee for Citizenship Rights Committee-re jiune sidi lekkon, Subimal faction-ottun. Mui tomare ekkan question guribar sang. Namsai jo, Papum Pare census-o. Papum Pare Chakmattun Musulman bej agon. Namsai jo almost hinamai tara bodo mosjido hinamai banebatte permission sadon, iyen sadon. Bohut Hindu agon noi, inner line permit sara. Ami do permit no lage, haron amare sorkare bujiye goi. Hajar hajar hinamai hi hobo laborer agon noi. Ja carpentry ham, masonor ham, bekkune gotton. Arunachalot do hono sidikke adibasi no elak, tara jadon etton. Te Arunachalot jodi illegal ondi oi, Arunachalot illegal olode jibe inner line permit sara jai. Te tarare tumi hitte hinamai question no goror? Icche je tumi iyen likko sidi, tumi hitte hoi no parlo, eta hi, hinamai tumi, iyun do illegal immigrant. Bana Indian citizen oleyo Arunachalot jekke inner line permit sara sumibakkoi, sekke tara illegal immigrant. Hitte tar do inner line permit nei. Arunachalor definition of illegal olode inner line permit. Hitte Eastern Bengal Frontier Regulation Act onujayi bairor hono ekko manuj permission sara jei no pare. Muiyo permission lobim jele. Te sidu honna agede, sigun sale bekkun hinamai illegal immigrant. At least in the context of hinamai Arunachal Pradesh, ebong tara sidikke guri interpret goron land rights, business, bekkani. Te tumi siyen hitte raise no goror? Tarayo hitte raise no gotton? Siyen olode racism an. Arunachalot jidukkun manuj agon, mui tomare hoi dong. Sigunottun bego last number bo olode Chakmaun. Uguredi jodi Adi, Nyishi, Monpa, jidukkun tarar local indigenous community agon, siun top. Se poredi tara dokke manuj jiun agon, siun olakke suppose hinamai iye benun. Te se poredi dige age olode hinamai hi hobo? Jiun sorkari officer agon, manuj jadon, Bihari agon, casual laborer agon, siune tomattun bej gom treatment pan. Tomat agot Tibetan refugee agon. Hodok report eje Tibetan refugee une citizenship lone loi ST baneyon sidu. Siyen hiyo jone raise no goron. Te se manuchun pittimit je manuchun agon, siyen Hindu ok, Musulman ok, Buddhist ok, Christian ok, bekkuno jekkore naman hinamai sej oi jebogoi, se bego toledi te Chakma ar Hajong. Se iyan olode racism. Tumi jettoman gom oda sat, tumi uguredi udi nw pariba de. Te senotte onno jado manuchun, local manuchunore he peladon, local mileunore mela gurinei guri tarare hinamai, tarar existential threat oye, threat oye, tarare tara dor mone no goron, hintu tomare dorar. Ei siyan olode racism. Tumi je jinissan manuchune Changma uni, especially jara hinamai hi hobo, ei Arunachal Pradesh Chakma Student Union-or neta iyan ubon goron. Are bhai, nijor status-an tumi bujiso na? Sei somajot, Arunachalo somajot jodi ekka leader thaide oi, jodi number thaide oi, Chakma Hajong olakke hinamai hi hobo, bego toledi, Mizoramot do exactly sidikke, bego toledi Nepali, Punjabi, Sikh, Gorkha, bego toledi Bru, te Bru no toledi olakke Changmagun. Mizoramot te senotte tara hinamai iye goron. Te icche ei jinissani digi dugai, mo loge ham guri gurayo, icche tumi je memorandum-an dogoi, iyot jara hinamai iyan age. Mottun bari harap lakke. Tumi khoti gorotte jattore. Mui icche jinis, ekkan jinis mui babode baddo oyong. Mui earlier presentation-ot mui hinamai CRDO ebong tar president Mahendra Chakmare mui question gojjong. Mui mone goronge tar demand-ani impractical. Just ekkan ideological differences. Haron mui mone goronge ami siyeni hinamai no pebong. Icche mui first time realize gojjonge Mahendra Chakma demand-ani amare khoti no gore. Te mage ami no pebong, negotiation ole hissu ekkan pebong. Ta demand-ani khoti no gore. Subimal Bikash Chakma, Drishyamuni Chakma, jigun jiggun manye sign gojjo, beilok, tumi joto bodori khoti gojjo. Haron tumi recognize gojjo de illegal immigrant agon. Tumi judiyo poredi hor, amattun moddhe illegal immigrant nei. Tomar position-an olode first sentence-ot illegal immigrant agon, second sentence-ot olode illegal immigration nei. Tomar 1 tarigo resolution hotte ami hinamai hi hobo census oppose guribo, icche sidi ene hotte ami hinamai illegal immigrant-un identify guribo. Ei je iyen gojjo, te CRDO demand-anottun toma demand-an aro besi khoti gojje. Mor arekkan jinis mor chi realization ecche. Mui thogebar siyonge honna hinamai ei Khatano issue-anot FIR-an ligi de, ar iyot, iyen siyottun suru oye. Te hobor pelung bile hinamai omuk dami iggo baccha, accha thik age, no bujine gojje. Ta iyeniyo settoman khoti no gore. After all, te FIR file gojje de, Covid time-ot Covid rule hinamai violate no gurinei, iye gurinei guri, thik age, hinamai gorom deginei jinige, odhikaror hoda jinei te FIR gojje. Siyene settoman khoti no gore. Icche je hinamai Chakma uniye, Chakma supposedly hinamai representative community based organization je illegal immigrant olo. Te senotte tumi jodi ei jinissani Chakma une jodi hinamai realize guri no paro, tumi hinamai hi hobo? Jodo pode bipodot poriba, hoi dilung do, Arunachal Mizoramot ami agunan mariye, hintu 15 hoite 20 hajar manuj ekhono porjonto voter list-ot udi no paron, ba 10 hajar manuj. Sigun jonommo udi no pariba, lega pora no janon, jak jak tiye post udeba, te sigun udibakkoi sagor, sexually exploit gora hadon, beja hadon, iyen hadon, sigunor bobissot olode siyen Mizoramottun baire tara honodin ei no pariba. Te icche je final hodan hobar sangor, ei je memorandum-an don, irreparable damage, illegal immigrant noi, illegal Arunachalot, siyen jodi establish guribar satte, mui hoi dilung, Subimal Bikash Chakma, te nije line-ot dare pebo, te nije citizenship application file no gore, te aro baki related document te establish guri hebo, jiyot tar family manuchun te produce gurinei guri, te proof guri hebo de, te same Rajani Master, Rajani Kumar Chakmar phuo. Siyen te hene establish guribo. He knows how difficult it is or how expensive it is. Expensive in many ways, including financial ways. Ekkan siyen. Tumi jara sagori goror, jara hinamai hi hobo lega sigor, please mone ragiyo. Ei je creamy layer bo tomare Arunachale dorai. Hitte tumi baire eni lega sigolli, baire factory do kine tomare side guribar bebosta gore. Ar jodi hiyo jone harottun sahajjo loi bideshot jam di pajjo, bhai, tomare iyo side gore lab. Haron ei je data anot toma nangani jodi no ese de oi, tumi ar honodin sidu je patta noi. Jiun landless, hitte bek somajot gorib manuj tan, hinamai. Te siun jiunottun hono jaga nei, siun ekkore sej. Hitte tara jiyan sadon, sittun hoti ani nei ani 10, hinamai, hajar square acre-ot confine guribatte. Jiunottun hono document nei. Biri budi hiyon, ui puge hiyon, gorani jali dine jiyan doi, jidikke guri on sat, puron dine padi jiyegoi, spelling mistake age, For example, Rajani, R A J N I, ya R A J A N double E, ya R A J A N I, se jinissan hinamai tumi suffer guriba. Assamot millions of manye hinamai suffer gojjon, suicide gojjon. Ei je sigun tumi hinamai jara document age, je bank statement dibo, je hinamai employment detail dibo, je hinamai educational detail dibo, te siyen hinamai moribo. Hittei moribo? Iyeni onek somoy diye bade sorkareyo collect gorer general census-or maddhome. Hintu siyenit sign gora no pore. It doesn't become confessional statement. Iyot confessional statement mane hinamai authenticated by the hinamai enumerator and the supervisor. Senotte siyen aro besi problematic. Te jikke guri tumi jodi ain no bujo, tumi odhikar hinamai protirokka guri patta noi. Icche ja odhikar peye siyan olode hinamai ainor maddhome. Te ei senotte mui icche je presentation an dongor, jara Changma puo ago, tumi jidu theda sat, tomar moddhe gorot hinamai je hujjiyani soler, siyeni matter no gore. Siyen CCRCF er moddhe hujje ok, CCRCF er onno ekko organization ok, goro moddhe hinamai iye ok, siyeni hinamai gorot bek somajot hujje tai, siyen loi influence noi. Tumi nijore nije ene bajeba, siyen toma goro manuchunore tumi ho. Ei jiune hinamai gottona bore jadon doi, siunor biruddhe hinamai tumi no geleyo, tumi cooperate no gojjo. Jara hinamai sagoriwala, last opportunity. Iyen public beilok, iyen individual issue noi, iyen bekkunor issue. Te jiune hinamai gotton, siunore tumi jodi ko hinamai, tomar somajor moddhe tumi jodi accountability establish no goro, tara hinamai guri no pariba. Mui ekkan jinis hinamai mui tomare hobar sang. Siyan olode simple. Je document ani ase, khub internal document sometimes. Se document ani iggo guri manye dede. Sibe hinamai hi hobo, bodoi tomare hinamai je jila harbari be age, sibe idu tomare biji halloi de. Se manuchor already record age. Ami jekke hono ekkan iye question guribong, sekke ek ekkan document elo, including last ministerial decision, jiyot hinamai high power, high level committee. Bhai, manye do no pan, tui hene paj? What is your connection? Icche je 3 tarigor sidiyan hi? Icche 3 tarigor sidiyan olode je CDFI je response gojje, je hinamai hi hobo, jiyanot hinamai district hinamai commissioner bo respond dede baddo oye, ami local consultation guribong, local organization amare support guribak. Iyen hitte tumi DC bore manufacture guri dila dei, mui je sidiyan dong, tomar rights of protection guribatte, siyan manufacture honna guri di? CCRCAP Subimal faction-or moddhe jara iyot sign gojjo, tumi nije hoi no paro, hudu beja ho. Degiyecche manuj, 30 bojor olo sul pagilo, andolon hondokke guri gotton, hudu hare betton, hudu hondokke guri hine hadon, jat hudu beja jai, tumi nije hobor po. Tumi nije hobor po, manye Holongit jiyon visit guribatte. Siyot jeinei se iggo manye gai gai jei ecche goi. Toma moddhe DC loi honda honda utha jawa gore. Minister je loi honda utha jawa gore, edo utha boson arane. Tumi beja hor, tumi se jinissan realize no gorotte. Te emon ek somoy ebo, hoba de hinamai, are manuccho do thik hoda hoiche. Sekke hinamai, it will be too late. Ekhono too late noi, tumi jodi hinamai je iyeni lekko, siyeni tumi jodi retract goro. Ar retract no gorle, bhai, tumi hinamai, jekke hinamai line-ot dare heba, tumi nije harap heba, and siyen hinamai mui jodi keri Subimal Babu faction-or president, Subimal Chakma, te nijei line-ot khara oi pebo. NRC jekke oye, Chief Justice of India, te nije form fill up guribe goi, Ranjan Gogoi. Tumi hicchu noi. Tumi nije jodi document ani proof guri no paro goi, tumi nije bipodot poriba. Ar tumi proof guri paro no paro, siyen tumi hobor po. Te senotte icche ene e hodan sej gollung, manuchune ekka kindly ei message-an pass guri do. Census ami oppose guribo, namai, ebong census ami participate no guribo. Ami hokke participate guribo? Jekke bagi uniyo participate guribak. Siyen bagi citizen, bagi resident unotte oi di oi Arunachalot. Ek ekko manujotte oi di oi. Mui jodi Chakma ba Hajong ijebe mui citizen onge oi, bagi citizen unor hinama poribo. Mui jodi Chakma jodi illegally onge oi, okay, fine, hintu se jodi mui ekko Bangal Musulman, Bangal Hindu, Marwari, te jodi illegally ai di oi, tatteyo poribo. Siyen olode equality. Siyen olode basic premise. Siyen jodi no gorode oi, sekke hinamai obo. Ta senotte idu je NRC hoda hoye, proposal hi honde? कागज नहीं दिखाएंगे। Ami hagoj no degebong NRC-tte. Ami siyen no hor. हम कागज दिखाएंगे, अगर बाकी सारे भी दिखाते हैं। Judi Chief Minister of Arunachal Pradesh hoite arombo gurinei last manuccho tara judi degande oi, citizen, illegal immigrant, ILP violator, bekkune judi degande oi, amiyo degebong. We will show if from the Chief Minister of the state till the last man, if they come and prove their citizenship, then only we will show. If I am Chakma and if I am a citizen of India from Arunachal Pradesh and I am casting my vote, I have the same right as the Chief Minister of Arunachal Pradesh, except his special privileges as a scheduled tribe, which I am not claiming. But as a citizen, I have all other rights, including right to equality. What he has is a special privileges. I am not claiming them. That I am, as a citizen, mui jodi Chakma hoi, if of Arunachal Pradesh, equal as a citizen to any other person in the state. Siyan olode basic premise an. Te senotte jiyen gojjon birat marattok, hinam khal khade khumir dagi anyon, siyan aro hinam stop gorana amar bohut proyojon age. Thank you.